hermanas. Akna kaqtinqa kunanqa chayamanchis hora taytanchispaq kamawaqninchispaq siminmanta kay chaypaq kaypi kashan Sánchez kay palabranta mast'ariwananchispaq. Hermanos, Haytataq sunquykichista kunanachkaypaq preparamulankichis Tayta Diospa siminta chaskiykunanchispaq. Preparasqachu hamushan sunquykichis hermanokuna. Papanchispaq palabranta uyarikuspa sunqunchispi waqaychananchispaq. Amén. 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 Iglesia de Jesucristo, llapallaykichikwan, qhariwan, warmiwan kachun, buenos días. Iglesia del Señor que vive, a su nombre, a su nombre. Pisillata kay temprano qawariykuchwan Dios Taytapa bendicionninta. Kachkanmi motivo qharipas warmipas kusisqa Dios Taytata alabananpaq kay punchaw. Haykataq creenki? Hay motivo por qué tenemos que estar felices, hermanos, como hijos de Dios. Quizás el primer motivo para estar feliz esta mañana es cuando nosotros revisamos nuestra vida. Hermanos, el Señor nos ha dado bendiciones hasta que sobreabunde. Aylluta quykuwanchik, familia, quykuwanchik pachata, quykuwanchik mikuyta, sumaqta bendeciykuwanchik. Y kay sumaq fiestapiya kachun, amada iglesia, Tayta Diospa sumaq bendicionnin hinalla. Estamos cerrando esta fiesta espiritual hoy día, domingo, y Dios Taytaya hatunchasqa kachun kay sumaq huñunakuyninchikpi. ¿Cuánto dicen amén? Gloria a Dios, hermanos. Vamos a orar por un momentito y vamos a empezar a compartir la palabra del Señor. Bendito Dios, Padre Celestial, gracias te damos. Taytayku kay suma sumaq punchawmi, papá, qhawariykuninku bendicionniykita, bendicionniyki kay haya, Señor, kachkan ladoykupi, kay haya, Padre, vidaykupas intacto, Señor, aylluykupas completo, makiykupas completo, chakiykupas completo, ñawiykupas Taytay sitiopi. Señor, kay sumaq huñunakuytam, Padre Santo, qam Taytay dirigiykunki, ñuqaqa kaykusaq Taytay huk instrumento, qampaq serviykunaypaq Taytayku, Espíritu Santoykiyá, Señor, kachun kay punchaw sumaqta kallpanchaykuwaspayku yachaykachiwankiku, Señor. Llapayku, Padre, no permitas que ninguno salga de este lugar, de tu casa, vacío de corazón, Padre, porque tu palabra siempre edifica, tu palabra siempre anima, tu palabra siempre exhorta. Solamente hay que prestar la atención y escuchar la voz de Dios, Padre. Gracias, Señor. Mañakuykuspa agradecikullayki, Señorniyku Jesucristopa suma sumaq precioso kimsa kama chuya santo, santo, santo sutikipi. Amén. Amén, iglesia. Kunanqa Dios Taytapa palabranta qawariykusunchik llapanchik huñumanta. Y chaymi kay temprano qawasunchik, yachasunchik huk tema muy importante para la sociedad de hoy en día, muy importante para la iglesia del Señor, muy importante para los jóvenes, muy importante para nuestro matrimonio, muy importante también en el lugar donde trabajamos. Tenemos que identificarnos como hijos de Dios. Amén. Maypi purispapas, maypi estudiaspapas, mayman rispapas, ñuqanchikqa seguimos siendo hijos de Dios. ¿Cuánto dicen amén? Icha iglesiallapichu qamqa kanki creyente. Wasipiqa hurqurukunchik mascaranchikta. Y mana chayqa allinchu, wawqi paniykuna. Tayta Diostaqa servinanchik, imaynam servikunchik iglesiapi sumaqchata, anchaynam servikuna wasipipas. Chaynam servikuna trabajasqanchik may lugarpipas. Kay sitiopim riki bastante minería. Chaynachu manachu? Kanchu minería, kanchu oro, kanchu cobre. Hermanos, allinmi trabajayninchik, pero Tayta Diosmanpas qupunataqmi sunqunchikta, kallpanchikta, punchawninta, kayna separaykuspa Dios Taytata alabayninchikta mana pisillatachu apachuwanchik. Kunan punchaw yachasun, si no tienes lapicero y papel, vas a escribir en tu corazón. Sunquykipi escribir. Temam kanqa la nueva vida en Cristo. Chaymi tema, la nueva vida en Cristo. Haykataraq papata aspiwasunchik kaypi palabra. Tayta Diospi iñikuq runaqa musuq vidapis kawsan. Haykataq creenki, iglesia? Tayta Diospi iñikuq runaqa qharipas warmipas musuq runañas, musuq warmiñas. Chaytam qawasunchik kay Efesios librota kichaykuspanchik capítulo 4, versículo 17 nisqanmanta urayman. Libro de Efesios, Musuq Testamento, capítulo 4, versículo 17 nisqanta qawariykuy Diospa palabranta, temam kachkan la nueva vida en Cristo. Tarikuykunchikñachu Diospa siminta, iglesia? Liykusunchikyá, honrando al Padre, honrando al Hijo, honrando al Espíritu Santo. Kaynapata nin Diospa palabra, uyarisun. Esto pues digo y requiero en el Señor. Kaytam ñuqa mañaykichik como iglesiata. Que ya no andéis como los otros gentiles. Amañayá qamkunaqa puriychikchu mana Diosta riqsiq hina runaqa. Chay mana Diosta riqsiq runaqa purichkanku kay pensamientonkupi, emocionllapi. Verso 18 nin kaynata. Paykunapa pensamientonqa tutayaypim kachkan. Paykunaqa kachkanku ajenos de la vida de Dios, por la ignorancia que en ellos hay, por la dureza de su corazón. Verso 19 dice, los cuales, después que perdieron toda sensibilidad, se entregaron a la lascivia para cometer con avidez toda clase de impureza. Versículo 20. Qatimuchkankichikchu wawqi panikuna? Icha piensachkanchik almuerzopiñachu. Manas kanqachu almuerzoqa. Mateo 4:4 nin riki. No solamente el hombre vivirá del pan, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios. Amén. Versículo 20 nin. Mas vosotros no habéis aprendido así a Cristo. Manam qamkunaqa chaynatachu yacharqankichik Señor Jesuspa vidanmantaqa. Si en verdad le habéis oído y habéis sido por él enseñados, conforme a la verdad que está en Jesús. Versículo 22. En cuanto a la pasada manera de vivir, ñawpaq tiempopi kawsasqaykichiktaqa hinalla hapikuychik. Nichkanchu? Ima nichkantaq Bibliaykipi? ¿Ah? Ñawpaq tiempopi vidaykichik kawsasqaykichiktaqa ima nintaq Biblia? Despojaos, wischuychikyá chay viejo hombreta, ya, que está viciado conforme a los deseos engañosos. Viciasqa hinam kachkan chay vidaykipi chay ñawpa vida. Verso 23. Hinaspa renovakuychik. Imapim renovakusun? Imawantaq renovakusun, iglesia? Musuq pachatachu churakusun? Imawantaq pachallikusun? Versículo 23. Imawantaq pachallikusun musuqyanapaq? Renovaos en el Espíritu. Gloria a Dios. Renovaos en el Espíritu de vuestra mente. Kay pensamientoykichikta qamkunaqa mosoqyachinchik. Imayntaq iglesia, kaypichu kachkanchik icha maytam ripukunchik? Imawanmi mosoqyachisaq ñuqa pensamientoytaqa? Señor Espíritu Santo. Había un hombre hermano llamado Esteban. Abre el libro de los Hechos. Con Diospa siervonpa sutin kasqa Esteban. Esteban wawqinchiksi kasqa lleno del Espíritu Santo. Imaynam kasqa? A ver, panikuna, manas rimarimunkichikchu. A ver, imaynam kasqa Esteban? Mana desayunamunkichikchu seguro. Kay lawpi. Imaynam kasqa Esteban? Kaypiqa doble porción han comido. Manachu hina fuerza kanchu alpacap aychanpiqa panis, ah? Cambiasunchikpascha mikunata. Vamos a traer vaca. ¿Ah? Kay Esteban sutiyuq wawqinchiksi kasqa lleno del Espíritu Santo. Rimachkan Hechos 6 hatiqninkunapi. Estebantas calumniasqaku falsamente. Pero manas Esteban chay falsa calumniata chaskispan kichasqa juiciotachu ni abogadotachu maskasqa. Ese es el carácter verdadero de un verdadero creyente, hijo de Dios. Kunanqa kichachkanchik juicio. Archivarukuptinpas apelachkankichik, hatun juiciokunaman purichkankichik. Pero cuando Esteban, hermano, enfrentó esta dificultad, se sometía a la oración a su padre. Y kay falsa calumniakuna rikurimuptinmi Esteban Tayta Diospa masta hapipakurqa. Esa es la vida nueva. Cuanto más prueba pasamos como iglesia, debemos alimentarnos más del Espíritu Santo de Dios. A su nombre, gloria. Iglesia del Señor, ¿quién vive? ¿Quién vive en tu corazón? ¿Quién vive en tu vida? Fuertes aplausos para Cristo Jesús. Amada iglesia, cuando se levanta falsa calumniawan aparurqaku llaqtanmanta hawaman hinaspanmi achkay achka runakuna hapirqaku rumita hinaspan nirqa kay runata wañuchisunchik rumiwan. Rumiwan chanqapaptinmi Estebanpa cuerponman chayakamurqa rumi tukuy clase uchuycha hatun mediano. Y sapa runa chanqaptinmi Esteban Romanos libropi nichkan capítulo 12 qatiqninpi kaynata nin: No seas vencido con el mal, sino vence el mal con el bien. Ama vencechikuychu mal cosaskunawan. Imataq mal cosaskuna ñuqanchikpaq kay creyente vidanchikpi? Por ejemplo, chiqnikuy. Qam uyarirunki pipas rimakusunki qammanta. Jovenpas uyarirun quizás amistadnin kaptin parlakun esquinapi, plazapi. Y a veces como creyente manam kanchik inteligentichu. A veces nos gusta hablar de su detrás de la gente. Y cuando uyarirukunki qampa contraykipi rimaq runa hinaptin, ¿cómo reaccionas? Kuyankiraq chay runata? Si mana kuyankichu, todavía no sabes qué es vivir nueva vida en Cristo. ¿Me escuchaste, iglesia? Porque San Mateo dice, no todos los que dicen Señor, Señor, entrarán al reino de Dios. Y San Mateo ya pedí. Tutayaywan punchawqa diferencia kananmi. Imataq qamkuna ukupiri kanman diferencia? Kuyasusqallaykichikta, kuyankichik hinaspaqa. Chiqnisusqaykichiktaqa aborrecinkichiktaq hinaptinqa. Chaytaqa ruranmi mana Diospi creeq runapas. Qhawariy. Hawapi runaqa mana Diospi hapipakuspapas kuyaqnintaqa, compadrentaqa, amigontaqa allin sillonpiraqmi tiyachin. Tomankupas huk vasollamanta. Sinkaruspankupas abrazanakunku mana chura kutillatachu. Sino abrazaykanakuspa calletapas purinku. Ñuqanchikri ovejakunaqa sikunakuchkanchik ukupi. Quejanakuchkanchik. Chaychu nueva vida. Kay Diospa wasinman hamuspaqa rikurinanchikmi nuevas criaturas en Cristo Jesús. Amén, iglesia. Chaynachu mana pantachkanchik. Y palabra clarota nin, practiquen la nueva vida. Huk kutipis, en una oportunidad, un pastor pastoreaba más o menos 100 ovejas iglesiapi. Huk 100 ovejakuna iglesiapi kaspaqa son 100 problemas. Pachak iglesia riki, pachak hermanokuna, pachakmi problema. Porque sapa creyentepa problema kan. Hinaptin huk hermano pura supayta discutiranakuspa. Ni kuskapas tiyankuchu. Incluso nin, kay hermano hamuptinqa ñuqaqa manam hamusaqchu. Turnanakunkuña hamunankupaqpas. Porque karqa resentimiento. Kaypi kanchu resentimiento? Imataq chay resentimiento? Anayrilla resentida warmiqa qharipas. Rikususpaykipas saludaykunayki kachkaptin disimularukuspa celular yanqa parlaqyayku. Ni celularqa ni kichasqapaschu yanqa rimachkan. Otaq celularwan ñitiq tukustin purichkan. Abrazaykuyta munan esquivasunki. Eso es la señal de un resentido. Hinaptinsi pastor nisqa, imaynatataq kay qharikunata allinchasaq? Papá, sabiduriata quykuway. Amayá kay umayqa kachun calabazallachu, ni qullustallachu. Kay umayqa kachun, taytay, qampaq hinayá piensaq. Hinaptinsi Dios tayta sunqunman nin pastorman. Chay otonoykitam nakanki, hijo. Decirkichik otonota, no? Yacharunkichikña, riki? Kaypiqa motor nisqankichikchu. Ima nisqankichikmi? Gallo castellano. ¿Ah? Canto. Anka. Dios taytas pastorta nin, mata tu gallo y hazlo un pollo al horno. Hinaptinsi pastorqa nakan, nakasqanpis Dios tayta rimapayan. Iskaycha qhari qhari ovejakunatam pusamunki wasikiman, pero sumaqchallata qayarunki. Qayansi, hijo, ven acá, vamos a comer pollo a la brasa, nispa qayarachin. Hinaptinsi corriyllaña chayaramun discutisqa hermanontinpura. Huknintaqa qayarun más o menos media hora después. Qhipachanta chayamunanpaq. Chayaramuptinsi hermano mesaman churaykun pollo a la brasa. Kimsa asientota, pastor, chimpapura, chay discutinakuq hermanokuna. Hinaptinsi kay pastorqa qallaykun oracionwan hinaspa, hermanos, kay pollotam chawpimanta partirusaq, qampaqmi kay, qampaqmi kay, ñuqaqa kunallan kutimusaq, aparamusaq mikhunayta nispa chinkarpatamun. A ver, imagínate un poco. Entre discutidos, entre peleados, ¿qué harían esas personas ahí? ¿Alguna vez warmi qhari pelearanki? Mikuspayki rimarinkichu riki? Y tapurikunkichu cómo está la sal, qué te parece, nada. Simiki qalluyki watarukun. Rimanakunkichu, warmakunaqa musyarunña. Hinaspa nin, papá, ¿por qué no hablas? No, hijito, no se abre la comida. Pero ayer has hablado. Mamanta tapun, mami, ¿por qué mi papá está callado? Pregúntale a tu papá, hijo. Esa es la lucha en la casa cuando estamos resentidos, hermano. Pastor pasaku. Hinaspas esposawan qurakuchkanku cocinapi. Chaymi allin pastorqa. Mana allin pastorqa manam hampinchu ovejanpa sunqunta. Por eso ayer les he dicho, hermano, el pastor en la casa es el hombre. Wasipiqa pastorqa pim kasqa? Qhari, uma, cabeza, líder. Kunanqa problema kan, warmayki pelear warmaykiwan kuska warmapura. A veces mana atinkichu ni solucionayta, no sabes, no tienes sabiduría. Warmaykipas takachanakunqam, sikuchanakunqam, imamanta, herenciamanta. Hermano, casarakuptinqa quykunki chunka paqukunata, kunka sapachakunata. Ñuqaman quykuwanki pichqallata. Es bíblico. ¿Acaso cuando el hijo pródigo volvió a la casa, qué dijo el hijo mayor? ¿Acaso no dijo, a mí sí no me has dado papá nada? A él sí. No compras nueva ropa, nuevos anillos, un banquete, imata makarusqa tayta? Un toro, hermano, imagínate. Yo jamás nunca salto por hecho toro, jamás un chanchito, una gallinita. Pero es que el padre tenía mucho amor a su hijo. Pero había un hijo que era celoso. Hinaspa nira, ñuqata michaqa, llankani hacendaykipi, santochiwankichu, pachachiwankichu, mikuchiwankichu allintaqa. Por eso, hermano, este pastor dijo, papá, dame sabiduría. Manaraqmi kay wawaykikuna entendinchu la nueva vida en Cristo. Hay muchos creyentes aquí, hermano, que todavía no entienden qué es vivir la nueva vida en Cristo. No es solamente vestirme de corbata. Si lleva corbata por esa, hermano Samuel Jamoso creyente, no. Imaynanpi corbatayuqña. Ñawpaqa total purirqa. Ahí, palabra rimani riconocinanmanta. Pero manam santidadqa kay pachallanchikchu. Santidadqa, hermano, es el alma, es el corazón. Pachanchikpas cambiaránmi, sí. Manam nisqaykichu kaypiqa totalmente qanra pachawan servikuy nispaqa. Tenemos que ser decorosos, varón y mujer. ¿Cuánto dicen amén? Ñuqanchiktaqmi sunqu mukunchikpas cambiasqa. Kunan hermanoyki allinchu kachkanki, papá. Qam atencionwan qayam qhawamachkanki. Soldado hina. Hermanoykikuna haykataq? Cuatro hermanos. Kimsachantachu kuyanki? Icha huknichawan kachkankichu peleanasqa? Kaypi kachkanki hukllapas hermanaykiwan hermanoykiwan mana allintachu apanakunki. Imaynanpi? Capaz chay paquyki michisqaykipi paqunkuna yaykuramurqa chay mikunan pastuykiman. Hinaptin ima nispataq qallaranki? Pajito de mi hermanito, sal papi. Niranki? Churumiwanchu? Insultaspachu qarquranki? Hinaptin chayta yacharun. Hermanoyki, hermanaykipas rikun, paquykunaq wistuchkanchus, wistuchus, pitaq wisturachirqa. Qhipata yacharuspa qanmanta resentido kasqa. Y qampas maskankichu problema solucionanaykipaq. Y hablamos de la nueva vida en Cristo. Hablamos de la santidad. Hablamos que el creyente ha cambiado. Ñuqapas pantaqmi kani. Huk tiempo ñuqapa wasiypi karqa dificultad. Mamitaywan karqa dificultad. Hinaptinmi, hermano, mana ñuqa chay dificultadwan puñuyta atinichu. Ni vida achikaptinmi nini, manam kaynaq allin kaymanchu. Risaq mamayman hinaspa abrazamuspay perdonta mañakamusaq. Ñuqapas manam angelchu kani. Pantani. Waqachiymanmi mamayta, taytayta. Pero verdadero creyenteqa manam toda la vida qawanqachu mamanta waqaqta, abrazanqam. Kunanqa hay jóvenes, Hay señoritas, no tienen un corazón de carne, tienen un corazón de piedra. He visto muchos momentos que los padres lloran. Waqachkan cocinapi, waqachkan abrazaykuspa. Pero manam chay señorita joven ninchu, papi, no llores. Yo te voy a secar tus lágrimas. Ama waqaychu, papá. Ñuqarayku waqachkanki. Ama waqaychu. Secaykum sumaqta lagrimanta. Eso es tener un corazón de carne. Te pregunto, ¿tienes un corazón de carne o tienes un corazón de piedra? Secankichu lagrimanta, papá, esposayki waqaptin. Secasunkichu, mami? Dudachkankichus? Es que a veces, hermano, ñuqamanta qallarispa pacha, manam entiendenchikchu qué es la creación de Dios, la mujer. Mil veces nos vamos a repetir empezando de mí, la mujer no es igual que el varón. No lo digo yo como predicador, lo dice la palabra. Lo dice la palabra. Por eso, hermano, chaysi chay pastor, tukunaypaq chay partita, orakuchkanku esposawan, qhawapayanakura no mikusqankupi. Empezarían a hablar, porque alguien estaba orando ahí. Seguimos orando. Más o menos pichqa minutomanta uyapakamun rimachkankuñachu chay modokuna. Sí, está hablando ya. Seguimos orando. Pasó como 45 minutos, hermano, chay pollo mikusqankupi. Hinaptinsi, ya está, hijo, vamos a restaurar esa familia. Yaykuyku pastor hinaptinsi iskay ovejakuna chay qarikunaqa resentido mana rimanakuqa abrazaykanakuspa waqachkasqakuña. Estaban abrazados pero llorando. Y el pastor dijo, han entendido que es perdón para ustedes. ¿Pero qué le costó al pastor? Dos cosas le costó. ¿Qué cosa le costó? Oración. ¿Otro? Imataq chayqa? Todo pues. Ñuqanchikqa manam sacrificaytapas munanchikchu chay sumaq sumaq paqunchikta. Nakaruspanchik nichwanchik hamuy hijo. Mikusunchikmi banquetita. Quizás wawayki pillanasqa. Hinaptin qam qayaspayki niwaq hijo, siéntense. Chaypi kanman reconciliación. Eso es la nueva vida en Cristo. Chayta palabra dice mi iglesia. De modo que si alguno está en Cristo, dice Corintios, nueva criatura es. Las cosas viejas pasaron. He aquí, todas son hechas nuevas. A su nombre, gloria. ¿Quién vive? ¿Quién salva? Dale fuerte palmas a Jesucristo Rey. Chaymi palabra nichkan, amada iglesia, que Efesios libropi nichkankim qam ñawiykiwan. Manam ñuqachu rimachkani kay palabrata, nichkanmi clarota. Amañayá qamkunaqa puriychikchu mana Diospi, mana Diosta riqsiq runakuna hinaqa. Porque mana Diospi hapipakuq runaqa imamanta hapipakun? Pitaq paykunapa Diosnin? Pim kanman? Leí, hermano. Señalaykuy, kutipamunkim chay sitioman. Jeremías 10. Señalaykuspayki, kutipamunki kaqla. Chay Efesios libro leisqanchikman. Kunan leipusqayki Jeremías 10. Imaynataq mana Diospi creeq runa kawsan kay pachapi. Aquí está Jeremías capítulo 10. Manacha kaypiqa kachwanchu. Dios mediante kayna vidapiqa. Jeremías capítulo 10 dice la palabra de esta manera. Oíd la palabra de Jehová, porque habla el Señor. Oh casa de Israel, Así dijo Jehová: no aprendáis el camino de las naciones, ni de las señales del cielo tengáis temor, aunque las naciones las teman, porque las costumbres de los pueblos que dicen son vanidad, porque el leño del bosque cortaron, obra de manos de artífice, con buril, con plata y oro lo adornan, con clavos y martillo lo afirman, para que no se mueva. De hechos están como palmera y no hablan, son llevados porque no pueden, porque no pueden andar. No tengáis temor de ellos, porque ni pueden hacer mal ni para hacer bien tienen poder. Amén. Runapa ídolo ruwasqan poderniyuqchu. Sinqan kaptin muskinchu. Simin kaptin harllapakunchu. Ñawin kaptin chillmipakunchu. Chakin kaptin marchanchu. Manam ñuqachu nini, palabra nichkan. Runaqa kay pensamientonpim tutayarachikun mana allin diablowan, hinaspanmi takaramunku troncota hinaspa idolonkuta sumaqta pintayta qallaykunku runaman richkakuqta. Chakinta rurarun, makinta rurarun, siminta rurarun, sinqanta rurarun, ñawinta rurarun. Pero purinanpaqsi sasa apakachana. Amam chayna vidapiqa qamkunaqa kawsallankichikchu nichkanmi palabra. Ñuqa rikurani huk iglesiaman risqaypi jovenchakunapa reunionnin kasqa, o sea, era reunión de jóvenes. Hinaptin qawachaykuptin karuchamanta huk jovencha cambiasqacha yaykuchkasqa iglesiaman. Hinaspanmi punkuchapi rezakuchkasqa iglesia evangélica punkupi. Hinaptin ñuqa nini, imataq wak jovenqa manachu entiendenraq? Hermano, a veces muchos como creyente rimanchik imaynatataq orakuspapas a veces. Diosito, Diosito, hermano, esa palabra Diosito es minimizar a nuestro Dios. Rimana kaptinqa nisunchik Dios Taytay, Padre, Jehová, Yahvé. Chay palabrakuna kachkan. Ama niychu Diosito, Dios nita, Dios chaytaya, no se habla esa palabra. En la vida de Jacob, hermano, refleja claro la Biblia en el libro de Génesis. Pim karqa Jacobpa warmin? Hayka watam Jacob suyarqa esposan warmin kananpaq casarakunanpaq? 14 años. Mana chayta rimanchikchu qayna punchaw, allinmi tupaykuchwan. Hayka watataq suyanakunanchik a veces casarakunapaq? Manam huk punchawllachu. Jacob esperó 14 años. Warmichanña kaptinsi, kay Raquel warminpa papan pim karqa? Pim karqa? Labán. Kay Labán sutiyuq runas kasqa evangélico, pero mana al 100% evangélicochu. Wasinpis waqaychasqa huk idolochata. Imata waqaychasqa Labán? Huk idolochata. Hinaptinsi Jacobqa nin, esposa Raquel, papaykipa wasinmanta ripukunaña kanqa paqarin. Alistakunki kay tuta, papaykiqa manam kaypichu, casadoñam kanchik, nos vamos de la casa. Alistakusqanpis Raquel esposa Jacobpa, papanpa idolochanta qipicharatakamusqa wayqa aysanachanman. Mana qusan yachasqachu, Jacob mana yachanchu. Qipallanpi kay señora Raquel Jacobta engañaq. Hermanos, qallaykun camino puriyninku. Mana Jacob yachanchu, Raquel ya yachan ídolo apakusqanta, taytanpa idolonta suwaratakamun. Imapaq? Ichapas caminopiqa riki sasachakuy kanman, chay idolochaqa cuidachawanqachiki. Icha kaypi kachkan kunkaykipi chay crucificokuna revisasun kunallan. A veces kachkan warmaykipa makinkunapi pulserapi amuletokuna. A veces kachkanmi qampa carroykipi manejananpi warakakuna. Warakata imapaqtaq watanku? Mana volcaduray kananpaq nispa. Manapascha kay sitiopiqa chaynachu, pero Apurímac kay orechakunapiqa chayna. Utaqmi carropa chay parabrisas lawchapi zapatochakunata warkukunku. Utaqmi carropa chay parabrisas chay ladochapi idolochakunata warkukunku. Y sapa accidenteman chayaspanmi tupachaykuspanku niykunraq. Imaynanpi? Es que sunqunpi kan idolatría. Pero la pregunta esta mañana es, iglesia, totaltachu ñuqanchik chay idolatriata hurqurunchik? Ichachu qamqa purispaykipas paña chakikita haytarukuspaqa ninki, allinman richkasqani ya qullqitaqa tarimusaqpaschá. Lluqinta haytaruspari, imacha pasaruwan cuidaduwan purispa yanqaman chakiypas urmaykuman tuquman. Hay muchas idolatrías, hermano, que todavía estamos manteniendo dentro de la iglesia. A ver, ñawpaq abuelokuna, imaynanpitaq mana wallpapa chakichanta mikuchirankichu warmachaykiman? Quypa kakituchanta. Porque te han idolatrizado, pues, hermano. Ñawpaq crianza kaqkunata sunquykipi hapirukuspa mana chakitachu aysunki. Por eso el Señor dice, si ñuqata sirviwanayki kaptinqa, sirviwanki tukuy sunquykiwanmi, manam la mitad sunquykiwanchu. Hinaptin kay historia Génesis libropiqa rimawanchik, iglesia, Jacob pasakun hinaptinsi Raquel qhipanta qatisqa como esposa. Chayramun wasinman Jacobpa papan Labán hinaspansi lo primero que hacía es revisar su santito. Santo kanchu. Kaq kutirisparaq maskaru kanchu santo Labanpa. Hinaspa nin, maytaq hijaykunaqa kanchu hija, ni Lea ni Raquel. Jacob ña chawpi caminopiña marchakuchkan. Hinaptin imataq pasan? Seguro kay ídolo chayta, santo chaytaqa aparukun kay hataynin Jacobpi. Otaqmi alguna de mis hijas hina kachun pajupas, alpacapas, kuchipas, wallpapas hapisaq ídoloyta. Hatikuq, hermano, siguikuchkan maskakuq sijayku. Hinaptinsi chawpi caminopi ayparun. Yaqa kimsa punchaw puriypis ayparun santochanman. Hinaspansi Labanqa nin, kayllapi sayaykuychik, señores. Ñuqapa idoloyta pim apakaramurqa kunallan rimarichik manaraq imapas pasachkaptin. Manas pipas rimarinchu. Mana pipas rimariptinsi Jacob rimariruspan nin, suegro mío, ñuqamantachu desconfianki? 20 watam ñuqaqa qampa wasikipi servikurqayki. Manam chullalla agujaykitapas suwakurqaykichu. Ovejaykita, cabraykitam ñuqa michirqani 20 wata wasikipi. Michisqaypi wañurun, suwapas suwaruwan, chaymantapas descuentawarqanki y manam ñuqa reclamarqaykichu. Yo he sido honesto en tu casa. Así es que, ama ñuqata suwamanchu tumpaway. Maskay cosasniyta, si mana tariptikiqa, qammi quedanki mal. Hinaspa nin Jacob, Qawariykun esposankunata hinaspa nin, kay esposaykunapipas ñuqaqa confiani. Manam apamunmanchu karqa santochaykitaqa. Si tarirunki hukaqnin wawaykipa bolsanpi chay santochaykita, mátalo. Córtale su cuello, que muera. Warmiypas kachun. Chayna niwaqchu qari. Fuerte, ¿no? Labán nin, qampa autorizacionnikiwan maskayta qallarimusaq chaynata. Maskaramun Leapata, manas tarimunchu santonta. Warmankunapata, willkankunapata, cosasninta mana tarimunchu. Quedarqa solamente de Raquel. Raquelpaman rin hinaspansi maskakuchkaptin, Raquel viva, astuta, upallalurqun chay santochanta hinaspa camellopa hawaman wischuykuspa subirun chay nuqakuspa. Hinaspa ñitirun tiyarun chay camello chay santopa hawanpi tiyakusqa camellopa hawanpi. Hinaptinsi maskayta tukuruspan nin Labán, hija mía Raquel, lliwtan maskaramuni. Chay alborgas niniku ñuqayku lawpiqa, chay tiyasqallaykitañam mana maskanichu. Bajamuy hija, voy a buscar ese bolsón que está sentado. Imanintaq Raquel? Esta mujercita era muy astuta. ¿Sabes qué dijo? Papi, ten consideración. Manam bajayta atiymanchu. Killaywanmi kachkani. Estoy con el mes. Entiende, pues no puedo bajar. ¿Cierto, hija? Sí, papi. ¿Me lo prometes? Sí, papi. ¿Me lo juras? Sí, papi. Bajamunchu. Labán tarinchu idolonta, santonta. Hinaspanmi nin, ichachu idoloyuq chakinta uqaris purikuq pasakun. Manachu profeta Elías chay palkunawan lucharqa alto urqupi? Imaniram? Icha qampa Diosniykiqa puñukuchkan, qurqukuchkan, roncakuchkan, mas fuertewan qayakuy. Qaparinku mastaraq hasta kuchukuyta qallaykunku yawarta. Pero manas Diosnichanku uyarimusqachu. Pero cuando Elías dijo, ahora cállense, me toca a mí orar a mi Dios. Mañakuyta qallaykullaptinsi huk nina alto cielomanta bajapaykamusqa, chay sacrificio ruwasqanta qallusqa hina lamiratamusqa chaki sacrificiota. A ese Dios servimos hoy en día, hermano. Y Jacob mana tarichirqachu porque llullakurqa warmi. Porque gustarqa santokuna qipikachay. Imatataq qam qipikachachkanki lliklaykipi? Idolochata? Santochata? Imapaqtaq kay sitiopi rumichata pirqankichik sapa moqochapi? Imataq chay significa? Yachachiwaychik, yachanichuya. Imataq significa? A ver, carreta ekas urqupi rumichata pirqachaykatamusaq 10 pisos. Imataq chay significa? Willawaychik. ¿Ah? Saywa. Ya, imataq significa chayqa? Suerte. Mana wichinaypaq. Cargayta bajatamuni. Rispay cargata apamusaq masman. ¿Ah? ¿Algo así? Hay muchísimas creencias, hermano, hoy en día. Eso es parte de la idolatría. Por eso el libro de Jeremías dice bien claro: Ama kay mana Dios eso runakuna hinachu kawsaychik. Porque Dios Tayta servisqanchikqa rimaqmi, vidayuqmi, mana Dios servisqanchikqa wañusqachu kachkan. ¿Cuánto dice amén? ¿Cuánto dice amén? Mana Dios Tayta servisqanchikqa wañusqachu. Y no necesitamos de dioses, solamente necesitamos del trino Dios que está en el cielo, a su nombre y gloria. Dale fuertes palmas para Jesucristo el Rey. Continuamos con Efesios de nuevo, iglesia. Estamos en el capítulo 4. Versículo 17 ya hemos leído. Ahora vamos a ir al versículo 23, dice la palabra. Capítulo 4 de Efesios, versículo 23, vamos avanzando, iglesia, dice la palabra. Qamkunaqa musuqyaychikyá. Imaninmi Dios Tayta? Musuqyachunyá qamkunapa pensamientoykichikqa. Imawantaq musuqyachisun? Diospa Santo Espiritunwan. Kaypim tiyachkanchikman, hermanos, ladrones, hechiceros, brujos. Ñuqapaq karqa oportunidad huk tiempo, huk señorallawan parlaspay wasinman invitawaptin reconciliakuspa niwarqa, ñuqaqa manam sano warmichu kani, ñuqaqa qayaqmi kani chay wañusqakunata nispa niwan. Wañusqakunata qayaq kani, apusuyukunata ruraq kani, hechiceriakunata ruraq kani. Ñuqapaq perdón kanmanraqchu imaynaraq nispa. Ñuqa nini, si tukuy sunquykimanta arrepentikunki, Señorqa perdonasunkimanmi nispa niptiy, arrepentikuspan Señorman vidanta entregarqa. Hermanos, nacikusqanchikmanta pacham kay pachapi tukuy imata rikurunchik, tukuy imata yacharunchik. Pero chaykunawanpas ñuqanchikpim kachkan kay punchaw vidanchikta qawaykuspa renovarunanchikpaq. ¿Alguna vez qam rikuranki renovación de voto matrimonial? Makita huqarichik. Renovación de voto matrimonial. ¿Alguna vez han hecho por acá? Deberíamos de hacer, hermano. Ruraykuchwanmi, ¿ah? Porque ayer y antes de ayer hemos tocado el tema del matrimonio, la familia. ¿Sabes imaynam chay renovación de voto matrimonial? Kaynacha. Más o menos kayna tikachatam hapin qari, manam warmichu, porque warmi entregaqa qariman hinaptin imapas significa qariq manam ancha munanikuchu tikataqa. Warmim ichaqa llumpayta gustakun. Hinaptinmi chay renovación de voto matrimonialpiqa kaynata ruranku. Chimpapura qawanakunku. Hinaspanmi qari tikachata hapiykuspan nin, esposa mía, bella princesa, mana gordita ninqapaschu, sino bella, preciosa, kuyakuyki. Ñam iskay wataña, chunka wataña qamwan matrimonio vidapi pasarukunchik. Manam kunankama kay kuyakuyniy bajanchu. Prometekim ñuqa, hina chayna kuyakuyllawanmi kuyasqayki qamta hasta wañunaykama. ¿Me crees? Sí. Abrazo y un beso en la boca. Así termina la renovación. Nada más. Chaymi chay renovación de voto matrimonial. Y chaytam kaypi Dios Tayta nichkan. Renovaychik. Piwantaq renovasun? Aparte de nuestro matrimonio. Piwantaq renovasun kunan? Piwantaq kaqmanta chimpapura qawaykanakuspa kaqmanta promesata ruwachwan? Fuertechawan rimaychik, iglesia. Piwanmi renovasun? Renovasunchik hanaq pacha Dios Taytawan. Hinaspam nisun, papá, kunan punchawkamam ñuqa santochaykunata waqaycharqani, mana pipas yachanchu. Kachkanmi hukllapapas wasinpi santochan recuerdopaq hina. Nik imaynam mana kañankichu. Ñawpacham kayqa riki hermano, kay waqaychachakuni yuyarinaypaq. Kañarusunchik, ama hermano, kañaptinchik imapas pasawanchik chakiyki qipaykimanta laqarukuptin. Castigakunmi. Manam castigakunchu. Diosmi mas atiyniyuqqa. Amén, hermanos. Amén. Chayta palabra dice, renueven con Dios vuestra mente con el Espíritu Santo. Gloria a Dios. Versículo 25, avanzamos, hermanos. ¿Qué dice tu Biblia, mi Biblia? A ver, Versículo 25, a la voz de tres, lean todos fuerte. Uno, dos, tres. Gloria a Dios, iglesia. Yo te lo voy a leer los que no tienen la Biblia. Dice, por lo cual, chaynaqa, wischuychikyá, imata ninmi? Llullakuyta hinaspa chiqaptalla rimaychik. Piwan? Runa masikiwan. Porque somos miembros los unos de los otros. Ñuqanchikqa kanchik miembro y cuerpo de Cristo. Amén. Ñuqam kayman brazo pañaka, qammi kawaq brazo izquierdo. Iskayqa servinchu manachu? Icha kay brazo valinqachu? Amaña qamtaqa samakuyña, ñuqallaña ruraramusaq ninchu trabajoman rispa. Manam riki. Chaytam palabra nichkan. Wischuychik wasikichikpi o kay llaqtapi sapa hayka tiempomantataq hamun basura huñukuq carro. A ver, mamitas, hayka tiempomantam hamukun chay basura huñukuq carro kay llaqtapi? Sapa semana o sapa lunes? Ya, supongamos cada martes. ¿Ya? Semanantinpi huñukunchu basura chayki wasipi manachu? Kayqa hukchalla achka rik wakinninchikpaqqa kay negociante hinaraq rikuchik kayna taqi taqiya. Señor basurero, suyaway kay bolsa llasawachkan. Suyaya piñara. Manachu uyarinki? Wischuramunki basurata, wasikiqa rikurirun limpio. Chay sapa kuti basurata wischunki chay carroman, yuyarinki. Ñuqapas kay sunquypi basurakunata pichachikusaq Dios Taytapa poderninwan. Sapa punchaw, hermano, necesitamos que la sangre preciosa de Jesús nos lave, nos limpie. ¿Cuánto dicen amén? Amén. Mana kunan hapinichu makiypi celularta, porque está grabando. Yo te pregunto, hermano, celularniki dominasunkichu icha dominankichu? Celularnikita dominankichu icha dominachikunkichu? Hermanos, jóvenes, adolescentes, mayores, ancianos, celularnikita pichay escobawan. Qam nichkan chayraq pampaman churaspa escobawan pichasaq. No. Limpia. Desecha. Si aparecen mujeres desnudas, elimina, ¿vale? Ama quychu lugarta Satanasman. Kunaq warmin kanchu qhawakuchkan chayta. Chay rey David hina. Hinaspaq mensajechataraq apachinqa. Qué linda eres, bebé. Ninraq. Y warmintaqa ni bebé ninpaschu. Hukta ichaqa nin bebé nispa. Hukta ichaqa nin cariño nispa. Hukta ichaqa nin princesa nispa. Warmintaqa ni princesa nada. Por eso, hermano, hoy en día el celular está llevando al divorcio a muchos matrimonios. A muchos jóvenes le está corrompiendo el celular. Porque ñawpaq imaynataq karqa esposayki tupanakunaykipaq, papi? No, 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 imaynataq carta karqa? Cartata, ñuqayku wawpim huk sachacha huk wiñan cabuya niniku. Paqpa, kaypi kanpascha. Chay cabuyachapim escribiq kaqku. Ñuqapas escribicharaniraqya, ¿no? Chaypi riki, no, tú y yo, nispara. Juan y tal. Te quiero mucho. Sapa chay sitiota pasaspa princesaqa miychaykuspa nin, sutiychus, piwanmi, antal fulanowan no, kusisqa pasakun. Kunan tiempoqa manam chaynañachu, papás, mamás, despierte. Kunan tiempoqa nichkasunki, sipasniyki jovenniykipa siminta llullakuspa, estoy haciendo tarea. ¿Qué hora es? Las dos y media noche. ¿Así? Wakin warmaqa manaña papanta kasuspa camaman uyaykurun, frazadawan taparpakun, ch'ukupi, hermano. ¿Estás durmiendo, hijo? Sí. Pero ¿por qué contestas si estás despierto? Chayna wasipi kunan mandan warmaña, mana tayta mamañachu. Chay celularmi apachin llullakuyman, corrompikuyman. Qharipas perfilchanta churaykun, chay perfilchanpi soltero para cualquiera nisparaq. Casado kachkaspa. Chay paginayki, Facebookniyki kaptinpas, warmi qhari churakuy, casado kaspaykiqa. Warmipas casado, casada hina. Kunaq sapalla kaynachatara. Pipas qhawaspa kay señora soltera utaq madre soltera, escribiykusaq, escribimuchkasunki. Si rikunqa warmi qharita, a lo menos hay respeto. No mientas tu caso. Si eres casado o casada, habla la verdad. Y que tu celular hable la verdad. Amén, iglesia. Eso es la nueva criatura en Cristo. Renovarse, cambiar, desechar. ¿Qué cosa? La mentira. Ama llullakuy kachunchu ñuqanchik ukupi. Llullakuyqa, hermano, sapa esquinapi. Llullakuyqa a veces sapa minuto presentakamun. Llullakuypa taytanqa pim? Fuerte rimaychik, pim llullakuypa taytan? Manam ñuqaqa Satanaspa churinqa kaymanchu. Yo soy hijo de Dios, renovado, nueva criatura. A su nombre, gloria. Fuertes palmas para Jesucristo el Rey. Verso 26, ¿qué dice? Airaos, pero no peques. Piñakuy, carácter hurquy. Hermanos, Jesús sacó un carácter, lo que muchos a veces interpretan a pecado. No, Jesús nunca pecó. ¿Dónde sacó el carácter Jesús? Hay muchos momentos, hermano, que tenemos que sacar carácter. Manachu Jesús kay pachapi kachkaspa yaykuykurqa temploman hinaspa imatataq rikurura? Mercado hina vendikuchkasqaku, cambistas, mercadería, asnukuna, tukuy animalkuna templokupi. Hinaptin imarita Jesús? Manam ñuqapa wasiyqa rikurinmanchu cueva de ladrones. Mi casa será llamado casa de oración. Sacó el carácter para limpiar su casa. Qampas papá, mamá, kachun caracterniki. Ama sacerdote Elí hinachu kanki. Hijo, dice que estás con esa chiquita. Ya no, ya pues hijo, no te pases. Eso es muy tibieza, hermano. Hay momentos que hay que poner carácter como padres. Por eso la Biblia dice, aírate, saca carácter, pero no peques con tu boca. Warmi qharipas uqarichaykarakuchwanchikmi voschanchikta. Pero warmi qhari voschanchikta uqariykarakuspaqa manataqmi rimasaq kay simiywanqa de A hasta la Z. Yo no voy a dar ajo y comino. Kaypi kachkanpunim hukllapas seguro sapa iglesiapim rikuni. Hermano, pero rimachakunku mundowan igualchalla. Ajoschan kan, cominoschan kan, zetachan kan, tukuycha kan. Pede burruchapas kan. ¿Me has entendido, verdad? Palabrayki ama dañachunchu. Por eso dice, aírate, pero no peques. Cierta oportunidad miré, hermano, a una mujer muy sabia. Esta mujer sabia estaba con su esposo, qusanwan kachkasqa hinaptin cargachkasqaku hatun kikipaqita caballonkuna. Esposan caballota hapikusqan watuchanmanta ñawinta taparpasqaku caballopata mana escapakunanpaq. Ñawin tapasqa caballo, esposa hapichkan. Hinaptinmi, esposa, kay qhari, este pechito va a cargar este bulto. Hapika allinta, ah, uqarirun yaqa 100 kilos. Hinaspa churachaykuchkarqani caballo wasachanman, caballo manchapaku, manchapaku kichkatian, no? Hina churachkaptin caballo chinkarirun kay lawman. Qhariqa vacioman churaspa vencirachikun costalaw hinaspa umantapas plantarun pampaman. Hinaptin dejarun equipajita hinaspa sayarimun qhari qharillaña hinaspa nin: Ya warmi, kay caballota, caballo masikita allinta hapiy. Huktawan chaynarunki, qamtam qipirachisqayki yaw. Asnopapas asnomi kanki, yachankichu hapiyllatapas. Una palabra fuerte, hermanas. Y yo dije, pobre señora riki rabiakuspa wichupamospanchik, pasakunqa nini. Ama papi, piñakuychu, ya no te molestes, papi, no te enojes, esto va a terminar bien, nispa nin. Rimapakunraqtaq no nimun qosan. Yo dije, hermano, ¿qué carácter tiene esta mujer? El varón no, pues, ¿no? Pésimo. Pero la mujer, hermano, apagó un fuego que estaba ardiendo en el corazón de su marido. Así un día tu marido va a llegar furioso a tu casa. Hamunqa poncho piñasqa molestoso wasikiman. Y si qam apagayta yachanki chay problemata, eres una mujer sabia. Yachayniyuq warmi. Pero si un problemaman qam problemallata suyachinki, chaypim pasakun problema, rakinakuy, maqanakuy. Ama warmipas provocaychu qusayki masta piñakunanta. Piñakuptinqa bajay chay temperaturanta. Amén. Qarikuna, necesitanchikchu chayna sabia warmikunata manachu? Umata kayrichik, a ver. Sí necesitamos. Necesitamos todos los varones. También las mujeres necesitan a hombres sabios, ¿sí o no, hermanas? Hermana, ¿cómo está? Sí. Necesitamos cabezas porque tengan cerebro, no calabazas. Por eso dice la Biblia, airaos. Chay nueva vida en Cristo, hermano, es dejar la ira, la amargura, la rencilla. Chayta misma palabra. 28. El que hurtaba, no hurte más. Imataq chay? Suwakuqkunaqa amaña suwakuychu. Deja. Ñuqayku lawpiqa niniku suwachakuqtaqa tiene uñas largas, manos largas. Silluchaykita mana cortoñay kaptinqa qayaramuwayku, serruchawanmi cortarusaq. Manaña suwakuypi purinanpaq. Esa es la nueva vida en Cristo. Amaña suwakusunñachu. Chaymi ñuqa ayripa nikichik. Si kay ukupi kan suwa kay llaqtapi. Ñuqanchikmi, hermanos, denunciachinanchik suwakuytaqa. Wak China, Japón llaqtapiqa, ¿sabes imaynam kawsanku? Pararamuq hinaptinsi paraguachawan richkanku carrota suyaq. Y paraguachanta bajachaykuspansi paraderopi wayuchaykatamunku sumaq chay paraguachata hinaspa carrowan pasakunku llankaq. Kutikamunku más o menos a las 5 o 6 de la tarde, chay sitiollanta. Chay paraderoman chayaramuspansi nin, ¿en dónde he colgado mi paraguas? Aquí está mi paraguas. Apakapunku paraguanta, paraderopi entero puncho saqeykatamuspa mana pipas suwakunchu. Kunan tapuykichik. Kay iglesia ukupi celular chinkananchu? Wak Plaza de Armaspi kay llaqtapi Celularniki wisuramunki hinaptin chinkamanchu. Ni pasanpaschu ni 5 minutos desapareció. Qayaykuchkanki, contestaramuwanman apagarpari. Esa es la nueva vida en Cristo, hermano, la honestidad de un creyente. Tarikuspaykipas qamqa ni, señores, radioman rispa ni, tarikuni ñuqa celularta, pipam kay celular, qupusaqmi, hamuychik dueño. Kunanqa imaninkitaq? Papá, celularta tarikuni, Dios taytay bendeciykuwan. ¿Cómo que Dios te ha bendecido? Yo trabajé como 4 años en una radio emisora en Andahuaylas. Temprano descargaba a las 6 de la mañana. Kutipamuchkarqaniña, perdón, radio tukuruspi kutipamucharani. Hinaptin huk moto verdepi subikaykamuni wasiyman hinaptin ladoypi kakuchkasqa celular, hermano. Allin celular, ñuqapamantapas mejor. Hapiykuspay yuyariruni, papá, kay celularqa dueñoyuqchiki. Y fallé esta palabra, dije, señor mototaxista, me he encontrado celular, nini. Manejasqantapas dejachaymi, ¿qué? ¿Has encontrado? Trae, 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 dijo. No se entrega, se entrega al dueño, nini. No, yo voy a entregar al dueño, yo soy honesto. Digo, ñuqa chay mototaxista. Ñuqa nini, ¿eres evangélico? ¿Cómo que evangélico? Soy católico, no voy a ninguna iglesia. Peor, no te entrego, nini riki. Ñuqa kayta qupamusaq, radioman risaq, nini. No, dame a mí, yo conozco, a bajar arribita, nisparaq qiwiykuwan. Pim siykanakuniku chaypi, hermano. Qamchu, ñuqachu, qamchu, ñuqachu chaypi. Hasta último yo gané, pues. Wasiyman chayani. Wasiyman chayaspa nini, esposa, me he encontrado un celular. ¡Ah! ¡Qué bonito, nispa nini! Pero este celular no se queda en la casa. Vamos a entregar a su dueño. ¿Seguro? Sí. Warmaykuna hawapayawan. No tenía celular todavía. Como quien diciéndome, pasakuni radioman, hermano. Radioman pasakuni, conocido radio hinaptin. Chayaruni radioman hinaspa nin, señores, buenos días. Rimaykusaqchu, rimaykunkichikchu? Kay celularpa dueñonta kunallan chayachimunaykichik lugarman. Qupusaqmi kay celularta. Asu joven, qué honestidad, niwan. Ñuqapas huk punchaw chinkarachiymanmi, hinaptinqa manam nunca qupuwanqakuchu. Tengo que sembrar buenas cosas. Radiopi qayaykun, hermano, tal número, tal. Chaylla corre la voz de 10 minutos, hermano, el hombre que ha perdido su celular. Hinaptin chayaramuptin niwan, qamchu papi tarirukurani celularniyta, kaypim kachkan trabajasqa, yo hago negocio. Este celular es un precio altísimo, papá, he almacenado esto, esto. No te preocupes. ¿Cuánto me vas a pedir? Digo, Enrique. Recompensa, ¿cuánto es? Digo, ñuqata. Ñuqa nini, ¿sabes imam kaq recompensa? 5 minutos de tu tiempo es la recompensa que me vas a dar a mí y yo te voy a hablar y tú no hablas nada. Calladito vas a estar ahí sentadito. 5 minutos, llamkapakusqayki 5 minutos, digo, no, no vas a trabajar. Siéntate ahí, vamos a hablar. ¿De qué vamos a hablar? Vamos a hablar de Dios. ¿Eres evangélico? No. Entonces te voy a evangelizar 5 minutos. Evangelizaría 5 minutos. Tukuruptiy, quykapuptiy abrazaruwaspa nin. Punkuyqa kichasqam, trabajasqayqa chay sitio, cualquier momento, ven nomás, estoy muy agradecido. Yo dije, miles de veces, soy evangélico. Los evangélicos somos así. ¿Eso falta, hermano, en la sociedad o no falta? Chinkarun cochepas, wallpapas. Ya, wallpaykiqa timpuykuchkanña mankanpi. Otoloykiqa mankapiña, caldopiña kachkan. Wasikiman yaykumuq otolo, wallpa. Kutichipuy dueñonman, papá, ama mankamanchu churay. Wallpachapas huevochanta churaykapamunqa, chay allpachaykipi, terrenoykipi, hapispayki qupamuy, chaymi honestidad. Si hukpa kaqninta hapikuchkanki, eso es robar delante de Dios. Qam ninki, papaypa, mamaypa, chaypa suwakuyki. Papaykipa kaspapas, mamaykipa kaspapas, es robar. Amén, hermanos. Gloria a Dios. Terminamos con el versículo 29. Ninguna palabra corrompida salga de vuestra boca. Imata mana Dios tayta munanchu siminchikmanta lluqsinanta? Ama mana allin palabrakunaqa lluqsichunchu simikimanta. Hermanos queridos, manañam ñuqanchik ukupiqa kananñachu bromas pesadas. Kay nisqaykichik bromata, bromallamantataq chayarwaq juezman. Juezpitaq nichkawaq, bajachaykuy, ya? Bajachaykuy nishu chay qullqiqa, bajachaykuy chayta asispalla imarami. Chay tanto curioso bromista kasqaykipi hasta warmiykikunamanña tupachichkanki bromata. Y chaypi problema hatari. Por eso, hermano, un creyente tiene que vivir la nueva vida en Cristo. Su boca tiene que servir a Cristo. Su mano tiene que servir a Cristo. Sus oídos tienen que servir a Cristo. Sus ojos tienen que servir a Cristo. A su nombre, gloria. Todo nuestro cuerpo tiene que servir a Cristo. Manam simillaychu, manam makillaychu. Porque Dios taytaqa ninmi, tukuy sunquykiwan kuyaway, tukuy sunquykiwan serviway. Chaymi mosoq criatura kayqa. La nueva vida en Cristo. ¿Cuánto dicen amén? ¿Cuánto dicen amén? Mis amados hermanos, ñuqapas kay mundota riqsiramuspaymi Tayta Diosmanqa chayaramuni kaqmanta. Después de 8 años de haber perdido mi tiempo valioso en el mundo. 8 años ñuqa kay mundopi purirani yanqachastin vidayta. Y chay 8 años purisqaypi, mi hermano, hasta tukuy ima runapa rurasqanpas gustaruwarqa. Imakuna? Por ejemplo, televisorpi karqa chay lucha libre nisqanku. Pelearqaku runakuna hinaspa maqanakuqku chaypi, chayta qawarayaq karqani. Idolatra hinaña. Hinaptin huk punchaw tardiyaruptin iglesiaman riyta mana munaspay qawarayachkaspay kaq richkarqani iglesiaman hinaspay chakniqchanta richkaspay Dios castigaruwan kay partita pirqawan rasparatamuni kaynata hasta yawar llusqinankama. Dios como quien diciendo, ¿cuándo vas a dejar esa idolatría en tu vida? Toda cosa que tú amas más que a Dios es idolatría. Cualquier cosa que tú amas más que a Dios es idolatría. Tukuytapas ruranki medidamente, Diosta puntaman churaspa, no estás en la idolatría. Pero si qam kuyarunki bola haytayta, llankayta, negociota y Diospaqqa mana kanchu tiempo, Tayta Diospa qayllanpiqa manam kanchikchu mosoq vidapiqa. La nueva vida en Cristo es ser nueva persona, con nueva mente, con nueva ropa, con nuevos pensamientos. Producciones Lluvias de Unción y Poder. Audio y video. Audio y video. Audio y video.